aprang si kadom bajirlo bini nilitum ladak kai pulang so water development project labang so along nilitum ladak kiron jebak ada distribution nilitum claim pon lo nasi nilitum bini dak rat phan kiron pon jebak pon hormu ke lahai lo je dak bini dak power tiller ladak asu do akethe do lapen akethe nai lason do kado ini litum ladak ho power tiller bini dumron ponlo lapen asolong ladak bapang tiba mesin bini ron ponlo lapen asolong nilitum ladak dipan biyon kecubu tumhan dinta kecelengnya mesin nilitum ladak solang ponlo lapen ke kopini jong si dup khari pini nilahai to bunai polodang te lahai thanda cek plaka mesin da nilitum pini ladak ron poasi nilitum la chot kalilang lahai ki claim kadu ko be phan labor maintenance phan dame nilitum apor nilitum ladak cek ta ron ponji aprang da nilitum suri grupo po ron ponlo akonon iti rui ni ba pilodang te akolasong thakse ko nilitum ron pon pulang ate kopi pos ini itu mendak kiron pon ma laki lahen lo dia ladak kai pulang so along pen cenglok up to bijilian isi project do ase so project along akyong dung araratung mithang aja kong pen kecuklem teke kecudam teke lason atum do idu kela karatum cuklem intum sita mithang aja kong abe lapen ajok si pini dak Karbenglong Autonomous Council CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli project deng pon lo lasilo project kedeng pon along itum dak local emisi mate EM in charge education Sir Richard Togbi alangli kabor idun pen ajok si bini dak labang so project nilitum pichun pon long lo alangli nilitum dak local emisi sa Richard Togbi alangli initiative mate alangli kapor pen joksi dak Karbenglong Autonomous Council Department EM Sir Prabhat Chandra Taru alangli pen tinggi jithan lo lapen Karbenglong Autonomous Council CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang Sir alangli pen tinggi jithan lo si lakado we ke tinggi jithan ateng pen si bini ladak labangso water project committee along ason hormunang pali pondo la siradak akyong dung ara katum mangke ningarong parpig lo atike alang itu jungjung menaja kong awisita lahai ahormu akijoy per kirap kelong pot alang tum ningarong lo la si aprang si ke dak dor bagori kicari pon local emisi mate EM education sa Richard Togbi aphan akiru parpig lo lape adun tu Karbenglong Autonomous Council CEM Sar Phandame akeru pipar piglo lapen ke Karbenglong Autonomous Council EM Department EM Prabhat Chandra Taru Sar along phandame akeru pipar piglo asi nili bini kadoi phandame labang so hormu keron bonlong pot nilihin pendame along tumhan choro par piglo